Будет неправильно. Такія дыялогі памочніка прэзідэнта Анатолія Маркевіча з жыхарамі вобласці падчас асабістых прыёмаў і з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзяць рэгулярна, да некалькі разоў на месяц. Больш за ўсё пытанням на гэты раз тычыліся сферы архітэктуры і будаўніцтва, прывядзенню ў належны парадак тэрыторый воінскай славы. Так, жыхарка мікрараёна Паўднёвы Брэста паскардзілася на непрэзентабельны выгляд воінскага пахавання, што знаходзіцца ў скверы. Анатоль Маркевіч падзякаваў жанчыне за актыўную жыццёвую пазіцыю і адразу даў даручэнне адпаведным структурам навесці парадак каля абеліска да 3 ліпеня. Звярталіся да памочніка прэзідэнта з пытаннямі добраўпарадкавання тэрыторый, капітальнага рамонту, правядзення камунікацый у прыватным сектары. Так, жыхарка Пінска вырашыла правесці каналізацыю да свайго дома. Са слоў пенсіянеркі, ўсе работы былі выкананы сваімі сіламі. Але каб аформіць дакументы на будоўлю, мясцовы водаканал за інспекцыйную праверку запатрабаваў амаль 100 рублёў. У жанчыны ўзнікла пытанне, чаму такая вялікая сума і за што? И очень, значит, удивилась и очень расстроилась, когда посмотрела, что с меня берут деньги за то, что мне не делают. Значит, наш Пинск водоканал выдал технические условия, в которых было написано, что врезкой в эту всю систему, то есть всех домов и к системе города, будут заниматься они. Никто ничем не занимался. Все, что было сделано лично мной. Вырашэнне праблемы грамадзянкі Анатоль Маркевіч вырашыў не адкладваць на потым. Адразу патэлефанаваў адказным і даў даручэнне разабрацца. Я в этой ситуации обязательно вместе с облисполкомом мы проанализируем, каким образом данная сумма в 97 рублей, она сложилась. За счет чего? Какие накладные расходы, какие транспортные расходы. То есть мы полностью распишем всю спецификацию данной суммы. Бацька Ірыны Падольскай — інвалід Вялікай Айчыннай вайны. Жыве разам з жонкай у доме, які знаходіцца на балансе ЖКХ і ўжо даўно патрабуе капітальнага рамонту. Жанчына пацікавілася, як тут правесці рамонтныя работы, дзе на гэты час размясціць састарэлых бацькоў. У самой жанчыны такой магчымасці няма. Квартира эта от районного отдела образования, жилье служебное. Года постройки где-то приблизительно 63-го. Ну, сами понимаете, что в таком уже возрасте этот дом, что никогда здесь особо капитального ремонта никто не производил, потому что говорили, что вроде как бы он последние годы и ни на чем балансе. Этот дом, ну, вот как могли родственники, как говорится, мы тут помогали, делали ремонт. На сегодняшний день родители уже в таком состоянии, что за ними, в принципе, нужно постоянный уход. Мы можем решить другим образом, насколько это будет приемлемо для ваших родителей и для вас, чтобы определить временное проживание в ином учреждении социальной сферы. Са слоў Анатоля Маркевіча, пытанні, з якімі людзі звяртаюцца на прамую тэлефонную лінію, пастаянна тычацца прыблізна тых жа надзённых пытанняў. І да іх вырашэння з боку выканаўчай улады неабходна падыходзіць уважліва. Людей интересуют те проблемы, с которыми они сталкиваются ежедневно. Мы сегодня услышали вопросы, связанные с благоустройством. Очень приятно, что у людей очень хорошая такая жизненная позиция. Люди переживают за то место, где они проживают, их среда обитания. И надо признать, что люди сами тоже активно участвуют и в наведении порядка, но есть вопросы, которые требуют внимания со стороны жилищно-коммунального хозяйства. И сегодня, обсуждая эти проблемы, мы видим понимание абсолютное. Где-то, может быть, что-то упускается в общем масштабе, но люди подсказывают, и надо очень хорошо и правильно реагировать на эти подсказки. Усяго падчас прамой лініі Анатоль Маркевіч даў адказы на 21 пытанне, многія з якіх былі вырашаны амаль што адразу. Юрый Печур, Тагран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».